Fai nus ina posa, bun? Ai. Uei, ma qui intuorn es fich bel, cun la chamonna Ai. e cun las muntognas, ils muots. Betg üna dumonda n'haja amo a tai. Sco es gnüda la crappa là via, gnüda libra? Sast Jannik, quella crappa là via es gnüda giò cun aint cun strasoras, plövgia, sulai e naiv daja sfessas aint ils grips e aint las muntognas. E cul temp culla l'ajer aint aua e quella vegn quella vegn getta e sch'ella es getta drouvla daplü lö e es lura buna da sfender ün grip in tanta tocs e lura cun quai daja gravas. Aha, uschè es quai. Bun, uossa n'hai eir amo üna dumonda a tai. Co sun, perche daja vairamaing muots e perche daja vairamaing muntognas cun pizs? Also, quai es uschea, Alex. Dürant il temp da glatsch daiva be pizs. E lura ils pizs suot il glatsch sun gnüts limats giò cul temp e cun quai daiva muots. Ils ils pizs sur il glatsch, quai sun quels quels pizs chi dà hozindi amo. Ve stain sü e giain inavant. Hai. Ui, oz esa fraid, non? Hai. Uei, là n'ha sgür lavurà cun terraders. Ma na, che vosch! Quai d'eira la natüra. Quai nun ha sgür na fat la natüra. Sco dess la natüra far uschè grondas foras? Quai pon be esser stat maschinas. Ma na, tü cun tias totlas ideas. Uossa declera inandret. Da las varts dals vadrets culaiva adüna aua e quella ha fat ir intuorn ün crap. E quel crap s'ha limà tras il sperm sün qual ch'el d'eira e sur milli ed milli dad ons s'ha limà rodlond tras quel sperm e cun quai daja il mulin. Oh, hoz vain no tuots duos alch imprais alch nouv da la natüra. Hai, quai es vaira. Id eira hoz ün fich bel di. Hai. Id eira schon ün bel.